Hello Malawi, it's your boy Danlo aka Yagayo #1 Dunamaru. It's a twin again. Feel for good, man. Sharp. Yeah, man. Masiku amene apitawa Twin M mmodzi mwa oyimba agulu lija la Twin M amene wasala panopa chifukwa mmodzi mwa iwo paja anamwalira. Na twin wake uja amene wasala panopa iyeyo analemba pa Facebook page yake kuyankhula kuti akufuna anthu amuthandize ndi ndalama yokwana 250,000 cholinga chake chimene akufunira ndalama yokwana 250,000 iye analemba kuti akufuna agwiritse ntchito kuti azigulitsa zovala za mpero koma zimene zinasatira zitangochitika zinthu izi anthu ambiri akuzifunsa funso lokuti koma kodi nyamatayi ndikulozedwa kapena chani. Dzina langa ndine Samnavita, tiyeni tikhale limodzi. Twin M ndi gulu la oyimba limene linabebesa mzaka za pakati pa 2014, 15 ndi 16. Iwowa anali ndi mahiti ngati single komanso nyimbo zina zambiri ngati Pasaine ndi nyimbo zina zambiri. Iwowa anabwera pa mbalambanda mosakanizana ndithu iwowa atachitidwanso feature ndi oyimba uja Black Nina pa nyimbo yakeja ya single. Anabebesa Malawi, iwowa ankatulusa hit after hit. Zinthu zambiri zinkawachitira ubwino ndipo zinthu zambiri zinkakhala ku mbali yawo kufikira pamene nyimbo yawo ya Ndizifinyika inahita Malawi yonse. Nyimboyi inali imodzi mwa nyimbo zoyiwalidwa chifukwa chakuti nyimboyi anayitulutsa pa 27 January mchaka cha 2020 koma patadusa miyezi yokwana 10 ndi pamene nyimboyi inabwera pa mbalambanda after mzimayi wina odziwika bwino ndi malonda amene ambiri mmamudziwa ex wa Danlo amene ndi Amy anayimba nyimboyi ya Ndizifinyika akufuna kumuwalira bwenzi lake lakale mwamuna wake amene anavekana naye mphete kalekale Danlo. Nyimboyi ayeyi atayimba anthu anayamba kuigawana m'masamba a mchezo ndipo anthu anayamba kuisakasaka nyimbo ya original kuipeza mpakana kuyamba kuigawana. Nyimboyi inafika pena paliponse, inafikira malo onse, inafikira madera onse. Kodi Ndizifinyika inakhala hit song mpaka nakufikira pamene a FDH anachita feature anyamatawa mophatikiza ndi Patience na Madingo mu nyimbo ija ya mash up imene amati kodi Ndizifinyika. Ndisayuze ATM opanda kadi aneba kuyankula bawati ndayamba matama ndipo magobo umagwira weka ndipo zikaloha umafuna kusangalala. Pogwiritsa ntchito rhythm ya nyimboyi komanso kuchemerera FDH Bangi koma tikhonza kuyankhula kuti chimwemwe ichi sichinakhalise chifukwa patadusa ka nthawi mmodzi wa Twin M mmodzi mwayo nyamata mmodzi anapezekana kuti anamwalira. Atamwalira nyamata winayi anakhala okhumudwa kwa nthawi yayitali kufikira pamene a Factory 265 anacheza ndi nyamata amene watsala panoyi kumufunsa kuti moyo wake ukuyenda motani ndipo iyeyo anapemphanso thandizo kupempha kwa anthu kuti anthu akufuna kwabwino amuthandize chifukwa moyo wake suli bwino. Ifetu tili kumwanza Mukupangako zotani kumwanza kumeneko? Kumwanza suti ndikugwira kuntchito kapena chani kuma ndinangopita ngopitira kumphepo inake komanso kupitiriza album imene imayeneka kuitusa. Ngozi chenatigwera titataya ndithu m'bale wako amene umayimba naye sindikudziwa kuti zitachitika zimene zija ulendo wako wazoyimbayimba wakhala kuyenda bwanji kapenanso moyo wako wakhala kuyenda bwanji? Okay, one unalovuta futi no maganizo kwambiri. Maganizo kwambiri komanso dwadwala chani. Okay, chimene chimachitika nchoti anthu ena samaziva zoti mbale wanga anandisiya. So amafunsa mbale wako amusiya kuti wangobwera wekha. So chimakhala chipinjo pakati no umakhala somule make uli mudi na kwambiri zanchisa mtima so anthu ena samadziwa zoti mbale wanga anandisiya. Ndiye pano maplani ndotani? Amapanda ndaimba nyimbo 22. So ndikufuna ndipanga zoti ndituluse nyimbozo. Masinanga kupota kusokera kwa ndalama. Ndiye ndivakazunguka ku studio.
mwina iwe chimene ukanafuna kwambiri chitachitika pakali pano ndi chotani? Ndapanga business ka kuti chicho sezichoka ku business ndizipusha nyimbo. Pafuna utapanga business yotani? Ndazovala. Oho, de chikusowekera ndi chani kuti zimenezo zichitike? Kuyambira apo ndi pamene pakusowa ngati mpamba. Chabwino kwa munthu amene kuimba pakali panopa mwina industry kuiona kuti ikuyenda bwanji? Music industry ndikuona kuti ili bwinobwino koma sinanga tikatengera ndi anthu amene ali ndi kuthekera panopa ndi amene zikuwachitira bwino, koma kwa amene alibe kuthekera amonka ngati sakuimba ma amene ngasile nonena kuti twinem ndi twinem akale ndilipo ine ndekha twinem ndi twinem pepasi ndiye ndikumatchula zina kuti one it's twinem again one that. Kenaka anafika ku Silent, sanaonekenso sanapangenso chinthu china chilichonse kufikira pamene iyeyo analemba posti yakuti akufuna anthu akufuna kwabwino amuthandize ndi cholinga chakuti ayambe bizinesi yakaunjika, ndipo chinawakomera a After Lab aja madolo apa YouTube kucheza nawo mnyamatayi kuti amve clarification ya zinthu zina kuti kodi izozi zikukhala motani. Ndichifuna ndinena kuti munthu aliyense amakhala ndi zofowoka, sikuti ngakhale ndine munthu woyimba sindingapempheya nanenso naneni makhaso ni mavuto anga. Utalemba mwina post imeneyi uyoona kuti anthu anayilandira bwanji post imeneyi? Kwa ena amandifunsa ifika samakhulupirira kuti nene ndikhoza kupempha, koma ena amene ali ndi mtima womvesesa ndikhulupirira mwina amvesesa bwino bwino, ndipo ndimalandiranso ma message ena kuti ndipase WhatsApp number chani. Ndeweyo tingane kuti unalokhutitsidwa ndi mmene anthu ayilandirira nkhani kapena ukupanga regret kuti ndikandati nsalembe zimene zichazo? Mese ndamene ndikufuna chithandizo. Ngati ndapanga post ndikuti ndikufuna chithandizo ndineyo ndipanganso bwanji regret popeza ndinachilemba ndifuna thandizo. Modizo mmene ma reaction anthu mmene akuyendera iweyo kuzilandira bempopo kuti zili popo machikhulupiriro ndikuona ngati pakhala bwino kuthandiza. Alright, mwina iweyo kumbali yako uno umaona kuti ndikofunika bwanji kwa munthu otchuka kulimba mtima ndikubwera pagulu kuzapempha kuti ine ndikufuna chithandizo chanu, sinanga anthu ena amaziona kuti terekeze ukakumana ndi mtauni muja munthu oti otchuka watuwa kuyenda wapasi akuti anthu amanyoza kuti anthu otchuka aja akutere, ndi anthu samafuna kuti azizioneka ngati akuphweke. Iweyo kuona bwanji kuti kuzapempha chithandizodi kuti iweyo wavutika ndikofunika bwanji kwa munthu otchuka? Okay, amanena kuti pali munthu ndi umunthu ndi ziwiri zosiyana. So ineyo ndine munthu, umunthu wanga undi umene wandiuza nditani ndipemphe, komanso nene kuti as an artist luso ndi zinthu zinazo zimakhala zosiyana, faka chimene chimatuluka iweyo pa iwe luso pamene ndakupasa Yehova sizimagwirizana ndi zimene iwe umene umakhalira. Ngati ineyo ndingoti zimatengera ndi kumene unachokera kukhomo kwako kwa kholo ngati ine sinabadwire banja lolemera kwambiri, ine kwathu ndinabadwa banja losauka, so sindingamapanga matama pamene anthu amaziwa kuti ndimakhala kuvutika. So ndimapanga chinthu foti mmene ndimakhalira ndimene ndimakhalira, so olo ndipange matama olo nditani anthu amandidziwabe. Nyamatayo atachita raise nkhani yake atabweretsa ku gulu la anthu okhuzidwa, anthu ochuluka kuphatikizapo Tamia Ja anayankhula kuti anthuwa sakufuna kumupasa mwanayi ndalama, sakufuna kumupasa Nyamatayi ndalama chifukwa chakuti Nyamatayi ndi wamowa wachamba komanso madragi. Anthu ambiri akhala kuyankhula nkhani zochuluka. Tikumbukire paja kuti nyimbo ya Ndizifinyika itatuluka, Nyamatayi anazajambulidwapo video kunzuzo atakomoka pa stage, nkhani inali yokhuza ndi madragi ngakhale kuti iyeyo anayikana. Tikumbukire kuti nzake anali busy ndi za skulu pamene iyeyo ndamene anali busy ndi za music. Koma ngakhale anakana, anthu ambiri anayankhula kuti Nyamatayi madragi ndi amene amuononga.
tiyeni tiyankhule pano kuti Tamia Ja anazipereka kuti iyeyo akufuna ndithu amuthandize mnyamatayo osati ndi ndalama kopa kuti akhoza kuzigwiritsa ntchito mosayenera koma akufuna amuthandize kugwiritsa ntchito pomupasa capital imene akufuna pomupasa pomodera zovala ndi cholinga chakuti moyo wa mnyamatayo usinthe ndipo patangochitidwa post patangomveka nkhani yakuti mnyamatayo akufuna athandizidwe ndi mpamba wa zinthu zimene iyeyo akufuna osati ndalama ngati mmene anapemphera poyambirira kunapezekano kuti anatulusa mawu osakhala bwino. Well, ndikuze ndi chilungamo sindingakwanise kuwerenga koma nkhani yake ndi imene mukuiona pa chithunzi. Ndipo zitatero Tamia Ja analembanso post yakuti mnyamata uyo anapempha chithandizo paja iyeyo ankafuna ndalama yakwana 250,000. Ineyo ndi azinzanga tinamugulira thumba lozaza ndi zovala loposera ndalama zimene iyeyo ankafuna. Sitinafune kuti timpase ndalama poopa kuti akhonza kuzigwiritsa ntchito kugulira zakumwa komanso kugwiritsa ntchito mu njira zina. Mwachoncho tinatumiza munthu kuti apite ku Blantyre akamupase zovala zimenezi koma mwachisoni ndili pano kukuwuzani kuti sindikumpasa kanthu kena kalikonse. Now zitatero zinthu motere nkhani inampeza kuti basitu zateromo wanyula kudambwe wateromo palibenso amene akufuna kukukhululukira wateromo ma chances ako okuti ukhonza kuthandizidwa palibe akuchepera sopano chifukwa palibe munthu wina aliyense amene ndi oganiza bwino akhonza kukuthandiza after iweyo utalemba zinthu zimene zija ndipo amakosana pa nthawi yosatira yakeyo patangodusa almost an hour. Anachita posti uthenga wokuti analandira uthenga kwa oyimba otchedwa Twin M. Iye akuti analemba kuti ndi okhumudwa ndi zimene zapanga azinzake polemba uthenga otukwana pa page yake. Iye mawu ake analankhula mawu kuti ngati akufuna kungondimaliza akanangonena nanga mpaka na okhala azinzanga omwe amene ndinkawakhulupirira kutenga page yanga ndikulemba zotukwana cholinga chokuti anthu aziti ndi ineyo. Koma olo nditakhala kuti ndine munthu osamva olo wachamba olo wamowa kaya wamisala zoona anthu akundithandiza bwinobwino ndingapitenso pa page ndikukalemba zotukwana munthu wina. Chonde makosana ndipepesereni kwa anthu amene aona posti imene inalembedwa pa page panga awuzeni kuti ineyo sindingapange zimenezo. Ine ndipo ndakhumudwa ndi zimene azinzanga apanga. Azinzangawa ndi ocheza nawo koma kuchokera panopa ndilibenso access pa page yanga sindikukwanisa kuyipeza. Andipanga chipongwe mwachidule anthu ena amene anali ndi access ya phone yake kaya anali ma admin kaya ena anazipanga kukhala admin wa full control anapangano zomuhakira page yake zinthu zimene zamudanisa ndi anthu amene anamugulira chithumba chozaza ndi zovala chimene chikanakhonza kumupasa ndalama zochuluka kuposa ndalama yake imene iyeyo ankafuna ndalama yokwana 250,000 kwacha. Nkhani ndi yakuti inuyo mukuona motani. Yebo ndizingowerenga makomenti. Dzina langa ndine Samavita koma wait tili pa nkhani yokhuzana ndi zovala. Munamba mwaonapo zovala zobeba mmoyo wanu? Tamveserani uthenga owu. Kwa amene masangalala ndi kugula zinthu zopangidwa ndi Amalawi, kwa amene mumafuna mutamatukula Amalawi mu zinthu zosiyanasiyana, well uthenga wabwino ndi wakuti Malawi mmodzi amenenso amapanga ma videos ake pa TikTok, YouTube komanso pa Facebook. Tikumudziwa inu TikToker otchuka uja wayambisa brand yake iyeyo akugulisa zovala. Zovala izi sikuti akungopanga print kapena kupanga like picture kupanga photocopy ai. Izi ndi zovala zimene zikuchitidwa design ndi Malawi. Zovala izi zikuchitidwa design ndi Malawi weniweni. Zovala izi akuzigulisa pa website. Tangochitani type www.valakacha.com or else link yake ndi isiya mu description ya video hii. Mupite mukaone zovala zimene zili kumeneko. Zina mwa izo ndi izi zimene zikuoneka pa screen. Mukazipeza zovala zimenezi masaizi onse. Tiyeni titukule Amalawi pogula zovala zopangidwa ndi Amalawi. Tikaonane kumeneko is valakacha.com.